Teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi caˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le dawˇ nyi leh chiˇ mvuh cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve Easter chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yuˬ leh chehˇ taˍ ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, ponˬ ve teˇ shiˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh le co ha ponˬ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ henˇ ve te leh, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ awˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ dawˇ law ve hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve chi maˍ laˇ ve na g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'e te ngaˬ hui cuˇ caˇ leh yawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh maw laˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ awˬ ha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hk'a biˇ maw laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve maˇ k'oˆ, hkanˍ suh ve yuˬ baˬ laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ k'o, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ aꞈ ngaˬ hui yaꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a loˍ htaꞈ yaꞈ ve maˇ k'oˆ, te yaꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw le venˇbaˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e te leh, venˇbaˆ ca ve awˬ hpfuhˇ maˇ k'oˆ le, awˬ shi awˬ nu chi leh venˇbaˆ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a ponˬ cawˇ ve kaꞈ g'a nyi peuˬ leh, teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a nyi peuˬ le. Yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw loˍ ve leh hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ peuˬ. Leuˉ leh k'o, ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui g'a nyi ve Hkriꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ leh teꞈ tu la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yuˬ ve chaw teꞈ tu la ve leh teˇ nyi k'o maˇ yuˬ ve chaw kaꞈ teꞈ tu la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ peuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a biˇ na g'a tuˬ yaꞈ nyi caˇ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yawˇ awˬ to peu te leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, awˬ meh maˇ k'oˆ, le yawˇ hpehꞈ ve awˬ htaiꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, le yawˇ dawˇ law ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve leh Liꞈ hpu hk'aw nyi nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve a yeˉ uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve prophet hpehꞈ ve, ngaˬ ve paw hkuˇ hpehꞈ ve leh ngaˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ chi shehˆ ceuˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw teˇ g'aˇ ca nyi k'o, chaw teˇ g'aˇ ve le, yawˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ awˬ to k'o ngaˬ lehˬ ngaˬ e cawˬ ve hk'e, ngaˬ lehˬ awˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yaˇ ve awˬ pa kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve miˇ ma ve awˬ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Leh ngaˬ lehˬ G'uiˬsha kanˉ te k'o Liꞈ hpu maˍ k'o, ngaˬ kaꞈ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ hk'aw lo saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, nyi a taꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ve hpehꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ maˇ k'oˆ, vawˆ yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi htaꞈ ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh a shuˍ le g'a kaˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve, a shaꞈ hpehꞈ ve le, laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve. Leh yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a yeˉ uiˍ jaˇ ve yawˇ hpehꞈ ve shehˆ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi caˇ leh dawˇ law ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh yehˇ ve g'a k'awꞈ nyi k'o, yawˇ htaꞈ maˇ maˇ shiˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ law ve. Ngaˬ hui lawˇ yaˇ k'o awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve a yeˉ uiˍ jaˇ ve, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o kaꞈ yaꞈ taw tuˬ kaꞈ cawˬ ve maˇ daꞈ hpawˇ cawˇ ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le. Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui awˬ meh meh ve, yaˇ awˬ k'aw lawˉ teˇ g'aˇ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh awˬ pa awˬ e kuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi taˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw awˬ pa awˬ e chi aꞈ, yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ pfuhˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaˇ ve awˬ meh chi awˬ pa awˬ e pfuhˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ ve awˬ meh maˇ k'oˆ, yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh cawˬ maˇ jaˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh ca g'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ law awˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, leh awˬ meh ca nyi k'o, yawˇ awˬ meh lehˬ teˇ ceuˬ leh kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ mehˍ g'a mawˬ ve. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, ponˬ aˉ ve G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ htaˇ hk'a gaˬ peuˬ hpaꞈ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ htaiˍ ve leh chi beuꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te chehˇ ve, leh g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ hk'a biˇ te tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yawˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, yawˇ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ chehˇ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi ve k'o, yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve paw hkuˇ hpehꞈ ve, ngaˬ ve pawˇ hpehꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ ve paw hkuˇ hpehꞈ leh ngaˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ chi shehˆ ceuˬ chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e te yehˇ a laˇ ve meh hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tehˆ a laˇ ve yawˇ htaꞈ hawˬ ve chi teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve prophet hpehꞈ ve k'o, prophet k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ ca nyi k'o, prophet k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ hk'a biˇ caˉ daꞈ leh yehˇ a ve g'a mawˬ ve leh, Liꞈ hpu awˬ shiˉ hk'aw kaꞈ prophet cawˬ ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o, prophet k'oˆ htaˇ lehˬ chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ le. G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ lawn hto shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a biˇ k'oˆ a ve. Leuˉ ve k'o, ca caꞈ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ca nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ maˇ k'oˆ, hk'a k'oˆ taˍ ve chi prophet hkawˇ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ hk'a biˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve oˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ prophet hpehꞈ ve htaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ maˇ k'oˆ, teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, viˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu bvuhꞈ ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve chi a shu awˬ lawn le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve teˇ geh g'aw laˇ shehˍ ve teˇ hpaˍ le. Oˇ htaˇ Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ taˍ leh, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve. Chi teˇ awˬ lawn hpehꞈ la ve lehˬ, Luˉkaꞈ 24 leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, leh Eˍmaˍoˉ yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, oˇ tcuh yaˇ teˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ lawn hk'e te tehˆ maˍ piˇ leh, yawˇ awˬ lawn hpeuꞈ maˍ piˇ ve bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu piˍ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn teˇ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, prophet k'oˆ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ yaw shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve chi prophet teˇ g'aˇ cuˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ biˇ jaˇ ve prophet lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to yawˇ yaw yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha a shu le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e a loˍ cawˇ ve leh ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Yoˇhanˬ 3:16 G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yuˬ chaw teˇ g'aˇ le le, maˇ g'a loˬ maˇ g'a shiˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ co teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ 14:6 hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve ngaˬ kuiˬ yoˬ leh a shaꞈ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ maˇ cuˇ k'o pa keh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ prophet hkawˇ yaw maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve a shaꞈ, yaw ve tawˇ hkawˇ leh te maˍ laˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ to a shaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ prophet lonˉ hpehꞈ ve. Leuˉ ve k'o G'uiˬsha hpawˇ ceh hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ kaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Roˉmaꞈ 3:23 G'uiˬsha k'oˆ a ve chaw hk'aw lo ngaˬ hui teˇ le chaw yaˇ lehˬ, venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Chi pa taw 6:23, venˇbaˆ te pa taw hk'aˬ hk'e le, teˇ g'aˇ le kaꞈ venˇbaˆ g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ le. Roˉmaꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo ngaˬ venˇbaˆ hk'aw lo chehˇ htaˇ, suh chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve chi hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ hkawˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ lawn hpeuꞈ maˍ leh, chaw yaˇ awˬ lawn hpeuꞈ maˍ leh, hk'aˬ hk'e te leh chaw hpawˇ hpawˇ chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'awꞈ la tuˬ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Co ha kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o awˬ pa geh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn chi kaꞈ ve teˇ hpaˍ leuˉ leh k'awꞈ k'oˆ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw, G'uiˬsha lehˬ a sho-eˬ htaˇ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi ponˬ ve yaˇ k'oˆ ve le awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ taw G'uiˬsha yawˇ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh yawˇ tawˇ k'awꞈ yaw laˇ ve. Chi aꞈ nyi ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ leh chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˇ hpu lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ la leh G'uiˬsha ve nyi taˍ ve, G'uiˬsha nyi ma taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ taˍ ve yoˬ. Kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ ve yawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ leh ga piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ a ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ le G'uiˬsha ve prophet hpehꞈ leh yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw g'aw maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maw laˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve sheˍ. Ca nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ leh biˇ jaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ hk'aˇ, yawˇ a loˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ te tu la ve awˬ ha pa dawˇ nyi ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve dawˇ law ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ hk'a biˇ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve kaꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, chi pa taw prophet k'oˆ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ prophet lonˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ te biˇ leh yawˇ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yawˇ shehˍ hpaˇ biˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha bvuhꞈ g'uiˬ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ g'a na yuˬ ve k'oˆ chi yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na k'o, yawˇ lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te maˍ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ yaw ve te ve teˇ ceuˬ le le hteˇ ve cawˇ ve daꞈ jaˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve prophet hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hkawˇ g'a na leh G'uiˬsha a loˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hkawˇ htaꞈ na nyi k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve prophet lonˉ ceh mehˆ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve paw hkuˇ k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve, paw hkuˇ k'oˆ htaˇ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi kaꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tehꞈ laˇ ve, paw hkuˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaiˍ teˇ g'aˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le k'o, tuˉ taˇ tuˬ tuˉ taˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ venˇbaˆ te ve hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ htaˇ lehˬ tuˉ taˇ tuˬ maˇ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve. Venˇbaˆ te k'o, to nuˇ to shaˆ daꞈ ve g'a yehˇ ve hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ te ve chaw to nuˇ to shaˆ yuˬ laˬ leh, paw hkuˇ teˇ g'aˇ piˇ mehˆ laˇ. Paw hkuˇ lehˬ, chi to nuˇ to shaˆ htaꞈ yuˬ leh, oˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ te ve awˬ ta awˬ pon yawˇ tuˉ taˇ piˇ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve te ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve le. Paw hkuˇ ceh mehˆ oˇ htaˇ ve hk'aw lo yawˇ awˬ to kaꞈ venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve hk'aw lo, to nuˇ to shaˆ g'a taˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o nawˉ, oˇ venˇbaˆ te ve chaw hui htaꞈ le yawˇ taˇ tuˬ k'awꞈ taˇ piˇ ve te ve. Leuˉ ve k'o taˇ ve ceh mehˆ paw hkuˇ k'oˆ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo, paw hkuˇ teˇ k'oˆ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ shehˍ hpaˇ le, leh chaw yaˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ g'a tuˬ chi, chaw awˬ kaˍ teˇ g'aˇ chi paw hkuˇ aꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw chi k'oˆ a ve, ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve pa taw, chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yeˬ chaweh vawˆ taˍ-oˬ. Paw hkuˇ lonˉ oˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'a gaˬ loꞈ e peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui paw hkuˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw mawˬ laˇ ve, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to teˇ pawˆ ceh tiˉ taˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ kehˬ la peuˬ. Hk'a dehꞈ nyi sheˍ le. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ le paw hkuˇ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ to nuˇ to shaˆ g'a yehˇ leh taˇ ve mehˍ, venˇbaˆ hpehˇ gaˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve biˇ jaˇ ve taˇ tuˬ chi oˇ htaˇ k'o to nuˇ to shaˆ yehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˇ loˆ loˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'awꞈ taˇ ve k'oˆ ve ngaˬ awˬ pon yawˇ lehˬ biˇ sheˆ jaˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ leh, teˇ pawˆ ceh tiˉ taˇ ve chi kaꞈ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ pawˆ ceh tiˉ taˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh hpehˇ g'a ve, yawˇ haꞈ yuˬ k'o chi hk'a biˇ a hkaw aˬ piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui tsuhˇ hpu maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha geh maˇ gaˬ k'oˆ ve chaw hk'aw lo yawˬ law k'o, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te leh biˇ peuˬ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui hk'a htaꞈ hk'aˬ hk'e haꞈ ve htaꞈ hk'a biˇ mawˬ laˇ peuˬ. Chi awˬ lawn chi hpehꞈ aˉ peuˬ ve nyiˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ chi aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ ve htaꞈ g'a yuˬ peuˬ. Liꞈ hpu k'oˆ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve chaw teˇ yanˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ. Chi aꞈ nyi sheˍ, paw hkuˇ chi awˬ k'ai hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi aꞈ ca nyi ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ shinˉ g'a caˇ-oˬ laˇ chi teˇ maˬ na nyi gaˇ ve k'oˆ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ taˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, biˇ sheˆ jaˇ ve prophet kaꞈ hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve biˇ sheˆ jaˇ ve paw hkuˇ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon taˇ ve ceh mehˆ mehˍ. Lehˬ ngaˬ awˬ pon bon lawˬ ve ceh mehˆ, yawˇ te ve chi biˇ peuˬ ve hk'a biˇ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ biˇ peuˬ leh, chi beuꞈ oˇ ve awˬ shinˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shu teˇ g'aˇ ceh g'a caˇ leh awˬ shinˉ oˇ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha k'oˆ leh nyi ma hpaw leh haꞈ yuˬ ve chaw ceh awˬ pon awˬ shinˉ oˇ ve htaꞈ g'a ve. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ htaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma G'uiˬsha hpehꞈ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chi, nawˬ leh nyi ma maˇ hpaw k'o, yawˇ piˇ a ve awˬ shinˉ, yawˇ hpehꞈ ve awˬ shinˉ ve nawˬ geh maˇ gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e yoˬ mehˍ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o hpehˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ la leh g'a lawˬ ve. Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ geh lo laˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ teˇ yanˇ k'oˆ ve le, miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve taˇ tuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ htaꞈ taˇ piˇ ve hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, 1962 hk'awꞈ htaˇ missionary Canada chaw teˇ yehˬ k'a oˇ Papua New Guinea hpawˇ New Guinea k'oˆ ve le, chaw hteuꞈ awˬ moˍ Savi k'oˆ ve awˬ moˍ geh missionary maˇ k'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ leh oˇ k'ai ve yoˬ. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ leh Donald Carroll k'oˆ ve le Richardson. Oˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw yawˇ hui, chaw chi teˇ moˍ aˉ poꞈ ve k'aˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ law ceˇ k'oˆ ve chaw chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ daꞈ ve hpehꞈ laˇ ve htaꞈ ca caꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a shiˍ leh g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e law awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Maˇ yaꞈ daꞈ tuˬ yawˇ hui meh hk'aˬ hk'e te leh awˬ hoˉ ve teˇ g'aˇ ve yaˇ leh oˇ paˉ ve awˬ hoˉ ve teˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ teˇ moˍ chi maˇ shu daꞈ leh le tawˇ hkawˇ nehˉ k'o Laˇ huˍ k'o laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ naˉ, Laˇ huˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yuˬ daꞈ puiˉ. Oˇ hk'e k'o hk'aˬ hk'e le, awˬ hoˉ ve chi teˇ moˍ ve yaˇ leh oˇ paˉ ve awˬ hoˉ yaˇ chi hk'e te pa daꞈ leh le, teˇ paˉ teˇ paˉ hk'e te nyi aꞈ shaˉ ve oˇ ve te ka teꞈ shaˉ hkiˉ te leh, chaw paˉ oˇ hpaˇ kaꞈ oˇ paˉ ve yaˇ, chaw ve hpaˇ kaꞈ oˇ hpawˇ ve yaˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ k'o dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ce hk'a biˇ cawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ chaw paˉ ve yaˇ chi g'a kaˇ ve oˇ paˉ chaw hk'a dehꞈ maˇ nyi aꞈ shaˉ k'o, maˇ heˆ k'o oˇ paˉ chaw chaw paˉ ve yaˇ hk'a dehꞈ maˇ nyi aꞈ shaˉ htaˇ g'a kaˇ htaˇ, ka tiꞈ shaˉ hkiˆ te-a ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ceh hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ teˇ yuˬ baˬ ve shawˍ leh, tiˇ pehˍ daꞈ ve oˉ k'oˍ hk'aw tawˆ ve hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ Don leh Carol chi k'oˆ piˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh chaw chi teˇ g'aˇ teˇ pawˆ k'ai htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ ve yaˇ peꞈ laˇ ve leh, yaˇ chi htaꞈ le coˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'e te hpeh ka leh coˇ htaꞈ suh piˇ ve k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ ha kaꞈ te maˇ k'oˆ hk'e te maˍ piˇ-a htaˇ, chaw chi teˇ g'uiˬ te nyi ma g'aˇ hteꞈ hta ve mehˍ. Leh mvuhˇ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ hkui sheh g'aˇ hteꞈ hk'e te naˆ leh hteꞈ chehˇ ve, beuꞈ jaˇ ve yawˇ awˬ shiˍ ve chi hk'e te ve chaw hk'aˬ hk'e ceh ceh yaꞈ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve tehꞈ k'oˆ leh, beuꞈ jaˇ leh hk'e te na ve oˇ teˇ g'aˇ a shu le chi hk'e te ve yaˇ chi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha Yaˇ hpu te ve chaw a shu le. Awˬ e k'oˆ piˇ htaˇ Carol leh Don k'oˆ piˇ ve, oˇ ve lehˬ 2000 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha yaˇ chi hk'e te piˇ ve k'oˆ ve. Oˇ htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ na g'a la ve mehˍ. Chaw teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi G'uiˬsha yaˇ hk'aˬ hk'e te yaꞈ ve, G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'e te k'awꞈ la cawˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh ve venˇbaˆ awˬ pon k'oˆ ve na g'a leh, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw chi teˇ g'uiˬ mawˬ ve. Chi pa taw teˇ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve paw hkuˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui ve taˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ te biˇ peuˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu k'oˆ ve, suhˆ hkuiˉ dawˬ k'oˆ cawˇ laꞈ ka hk'oˆ k'oˆ gaˇ ve le. Yawˇ g'a hkanˍ suh htaˇ, nawˬ awˬ to hk'aw lo ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ tuˬ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve yoˬ. Leh yawˇ lehˬ na ve, na kuiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ pa taw, na gawˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi beuꞈ lehˬ na-e la ve chaw hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ Easter teˇ hk'awꞈ le Hkriꞈ te teu la ve dawˇ nawˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon paw hkuˇ kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ pon taˇ tuˬ kaꞈ yawˇ te ve hk'aw lo, yawˇ te biˇ peuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a piˇ sheˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh teˇ yoˬ mehˍ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh teˇ yoˬ mehˍ ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ g'a ve, yawˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. leh yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ jaˇ ve paw hkuˇ, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh caˉ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, leuˉ leh k'o venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ to taˇ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yawˇ te g'a peuˬ. Chi pa taw awˬ shiˉ awˬ nu oˇ ve g'a gaˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hpaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ meh. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve chi hk'aw hpawˇ Hkriꞈ teꞈ tu la k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve paw hkuˇ ceh maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ ve prophet ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ k'oˆ ve, jawˇmawˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ laˇ awˬ hkawˇ ca k'oˆ k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, leh awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw jawˇmawˇ k'oˆ htaˇ lehˬ, uˉ peunˍ ve chaw, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw, Liꞈ hpu k'oˆ a laˇ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ le, jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, hkunˉ hawˉ hkanˇ hk'oˆ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'oˆ a laˇ ve teˇ naꞈ kaꞈ, chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw, Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui jawˇmawˇ hpehꞈ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ k'oˆ htaˇ lehˬ mvuh jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca tehˆ nyi htaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'e le kanˇ paˆ uiˍ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'e le G'uiˬsha maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'e le htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ leh, chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ k'oˆ a laˇ ve. Nyi taˍ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve chi yawˇ kanˇ paˆ cawˬ leh le, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma uiˍ leh hk'e te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve. Yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ kaꞈ taˍ nehˬ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve, taˍ nehˬ jaˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve hk'aw lo k'awꞈ chiˇ taˆ piˇ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 awˬ hk'aw ca nyi htaˇ le, teˇ nyi k'o hkui tcuhˉ teˇ mvuhˬ le kaꞈ taiˍ ve k'o, mawꞈ k'aw teˇ mvuhˬ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ ve jawˇmawˇ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve k'oˆ g'a ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ biˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Liꞈ hpu chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo na g'a tuˬ ngaˬ hui loˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi leh k'oˆ laˇ oˇ htaˇ, Roˉmaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu bvuhꞈ ve tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, oˇ ve tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ hawˇ caˇ ve cawˬ ve awˬ ceˬ cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ hawˇ caˇ ve le, oˇ hk'e te ve mehˍ. Chi pa taw leuˉ leh hawˇ g'a jaˇ ve yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve le awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ chi awˬ kanˉ te hpawˇ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ yehˇ g'a hpawˇ k'o, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh heuˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw htaˇ kaꞈ hawˇ daꞈ ve cawˬ ve le. Mawˇ jeˬ hk'a shuˍ shuˍ leh teˇ g'aˇ le a htoꞈ ma hpu chi caˇ lawˬ laˇ kaꞈ, hpu maˇ cawˬ k'o yawˇ awˬ to yawˇ hawˇ ve hk'aw le awˬ yanˇ kanˉ te piˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'o teˇ ceuˬ ve hk'e te vuiˬ cheˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, paw sha paˍ teˇ g'aˇ chi, yaˇ miˇ chi yawˇ geh chehˇ leh kanˉ kaꞈ maˇ te puiˉ ve, naˬ kaꞈ naˬ hk'e ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ daꞈ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, mawˇ kaꞈ mawˇ la awˬ nyi kanˉ kaꞈ te maˇ g'a-o. Chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ chi hk'aˬ hk'e le, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yuˬ leh coˇ hpeh ve yoˬ. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e te hpeh leh coˇ hk'e te naˍ baꞈ dawˆ nehˆ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma ve hk'e te hawˇ chehˇ ve. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh deˇ ve yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ ca hawˇ ve, ngaˬ chi hk'e ca kaꞈ mawˇ kaꞈ suh la ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, oˇ ngaˬ dawˆ pehˍ leh mawˇ tuˬ loˍ k'oˆ ve le, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e k'oˆ ve awˬ hk'aw lo paw sha paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ teˇ hkui ca tawˆ nyi laˇ ve maˬ, yawˇ mehˆ hpfuhˇ a le, awˬ tawˍ a laˬ leh, hk'e te leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ jawˬ ve paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma te yawˇ htaꞈ ca nyi la ve le k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ deˇ keu piˇ ve, ca nyi la htaˇ ceh kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ paw sha paˍ chi hk'aˬ hk'e le, yawˇ ve oˇ paw sha paˍ ve geh k'ai leh hpu ca piˇ ve k'oˆ maˬ. Hk'e te liꞈ maꞈ oˇ htaˇ k'o hawˇ k'o liꞈ maꞈ g'a cawˬ ve le, awˬ ceˬ vuiˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, hk'e te leh liꞈ maꞈ oˇ ve yuˬ laˬ chehˇ htaˇ ceh kaꞈ yaˇ miˇ chi g'aˇ hteꞈ deˇ ve, yawˇ dawˇ ve chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ shiˍ leh hk'aˬ hk'e te ca yehˇ g'a tuˬ leh k'o, yawˇ k'awꞈ k'o yawˇ ceˬ te yawˇ maˇ ca te k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ deˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ paw sha paˍ chi yawˇ paˇ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Hehꞈ chi nawˬ liꞈ maꞈ ngaˬ nawˬ a vuiˬ peuˬ mehˍ. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o nawˬ lehˬ awˬ ceˬ te tuˬ maˇ loˍ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ a loˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ leh ha lehˬ-oˬ tehꞈ hk'e k'oˆ piˇ a ve. Teˇ pawˆ teˇ hk'e g'a kaˇ htaˇ yaˇ miˇ chi yaꞈ chi k'o g'aˇ hteꞈ deˇ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e le, paw sha paˍ chi yaꞈ k'aw teˇ nyiˇ peˬ hk'e juˇ k'ai htaˇ yawˇ haˆ g'aꞈ yuˬ leh coˇ g'aˇ hteꞈ hkui sheh k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve leh tawˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, Ngaˬ ve paw sha paˍ, ngaˬ nawˬ ve mawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ nawˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ vuiˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ nyi ma maˇ cawˇ leh nawˬ awˬ ceuˬ te maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o, ngaˬ nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ sheˍ, nawˬ haꞈ leh nawˬ ve awˬ ceˬ nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ ngaˬ awˬ ceˬ te-a k'ai k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ suh k'ai ve. Viˉ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e te laˇ ve meh. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a suh chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu a k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ ta hkanˍ suh laˇ peuˬ. Ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh te cawˇ ve Yeˍsuˆ yaˇ miˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ meh. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ ve chaw hpehꞈ ve, nawˬ ve mawˇ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve, chi pa taw yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ ngaˬ k'ai hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shaꞈ taˇ piˇ cawˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu k'oˆ ve, Yaˇ hpu lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ la leh, G'uiˬsha nyi ma taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ taˍ ve yoˬ. Kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tsuhˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuh kuiˬ lo chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sha paˉ lo yawˇ mui taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw yawˇ lehˬ k'aw jaw hk'oˆ lo mui chehˇ ve k'oˆ a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hawˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ hkanˍ leh haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ nyi ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ca ve, yawˇ ve uˉ peunˍ yawˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ hpehꞈ k'oˆ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a ca ve k'oˆ ve meh. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh tawˇ hkawˇ yaw leh hpu tawˇ hkawˇ hiˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le. Yaꞈ nyi teˇ ceuˬ g'a shehˆ ceuˬ shehˆ meh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve prophet hpehꞈ ve, prophet lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ hk'a biˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ meh, biˇ jaˇ ve. Lehˬ yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve paw hkuˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha geh lo suhˍ gaˬ ve chaw maˇ heˆ leh k'o, yawˇ awˬ to taˇ leh taˇ tuˬ biˇ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon te leh te biˇ peuˬ leh, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chi htaꞈ dawˇ nawˇ a veuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ geh le g'a kaˇ chehˇ leh na nyi chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a na g'a cawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw hawˉ teˇ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, hk'a leh k'oˆ laˇ awˬ lawn chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ yoˬ meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yawˇ awˬ to ngaˬ htaꞈ taˇ laˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ yoˬ, co a teꞈ ve kaꞈ ngaˬ yoˬ, ngaˬ maˇ heˆ k'o Awˬ pa geh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le na chehˇ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le-oˬ, ngaˬ hui nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ a veuˬ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ a veuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawꞈ k'aw kaꞈ yaw ve maˇ k'oˆ, nyi ma kaꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh haꞈ yuˬ a veuˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh k'awꞈ la veuˬ. Yonˍ chehˇ ve, yonˍ cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha Jawˇmawˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ chi hk'awꞈ hpawˇ leuˉ leh dawˇ nyi ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ maˇ nyi ma hpaw leh a shaꞈ ka taˇ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ a veuˬ. Mawꞈ k'aw ceh yaw ve taˇ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ meh, teˇ nyi k'o ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ k'oˆ ve chi, mawꞈ k'aw k'oˆ ve ceh chi G'uiˬsha mvuhˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve G'uiˬsha a loˍ te ve hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ yanˇ g'a ve hk'e G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo ca leh chehˇ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai veuˬ. Oˇ hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve kaꞈ hpehꞈ leh k'o, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ meh. Chi pa taw Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve prophet hpehꞈ ve, paw hkuˇ hpehꞈ ve leh Jawˇmawˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ hpehꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, yawˇ hpehꞈ ve awˬ htaiꞈ, yawˇ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ yaꞈ nyi dawˇ nyi leh haꞈ yuˬ a veuˬ. Dawˇ nyi leh hkanˍ yuˬ a veuˬ. Dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le yonˍ a veuˬ. Dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le a shaꞈ taˇ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ ngaˬ hui htaꞈ maw laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw biˇ sheˆ ve g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw na-e la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw a shaꞈ awˬ suhˉ g'a tuˬ chi hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw awˬ shinˉ shiˍ a shu g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hkanˍ yuˬ ve chaw hui ceh awˬ shinˉ chi htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.